Былыыр-былыр икки огдообо холбоһон олорбуттар. Эрэ биир кыыстаах, дьахтар биир уоллаах эбит. Эр киһи эрдэ өлөн хаалан, кыыс тулаайах хаалар. Маачаха үлэ кытаанаҕын барытын кыыска найылыыр. Уолун олус атаахтатар, ас киэнэ минньигэһин уол аһыыра. Кыыс барахсаны миинньик талаҕын быстара, ырыых баар сыһыыга ыытарын да маачаха ийэ кэрэйбэт этэ. Кыыһы маачаха ийэ атаҕастыыра. Кыыс хараҥа батталтан хараҕа хараҥарбыта. Биир киэһэ хараҥа буолан эрэрин аахсыбакка кыыһы уу бастара ыыппыта. Кыыс күн аайы ытыыртан-соҥууртан олус сылайбыта. Атаҕастабылы тулуйбатаҕа. Кини туолбут ыйы одуулаһан турбута. Ый уота арыы сырдаан ылбыта. Кэрэ кыыс сирдээҕи олох эрэйин-эндирин барытын туолбут ыйга кэпсээбитэ уонна илдьэ бар диэн көрдөспүтэ. Кыыс көрдөһөн ытыырын туолбут ый истибитэ уонна сардаҥа уот суолун киниэхэ ыыппыта. Кыыс орто дойдуттан букатын тэйэн ыйга тахсыбыта. Эрэйтэн-муҥтан дьарахсан билигин даҕаны кэрэ кыыс туолбут ыйга уу баһар оргуһуоҕун сүкпүтүнэн турар. Оттон Маачаха ийэ уолун кытта халлааҥҥа туолбут ый таҕыстаҕын аайы кыыһы ыҥыра тахсаллар эбит. Кыыс ыйдааҕы олоҕун ордорбута уонна сиргэ хаһан да түспэтэҕэ.